Oke, halo guys, welcome back to my channel. Kali ini gue bakalan unboxing lagi. Gue habis order center dari Aoki Official. Ini kali kedua gue order Aoki Official Store. Dan ini gue ordernya hari Rabu, kalau nggak salah. Terus kemarin datang atau Kamis atau Jumat, ya itulah pokoknya pakai GNT Express sih emang cepat. Dan ini udah ada tulisannya sudah melalui proses sterilisasi. Kita sterilkan lagi and sanitize. Karena udah gue pegang ya, ngapain juga. Oke. Packagingnya kayak gini. Nah, gue tuh pas buka tuh kaget banget ini yang datang. Padahal gue nggak pesen center yang ini. Ternyata ini cuman boxnya doang. Karena gue belinya sebenarnya agak sedikit, nggak terlalu kecil juga. Terus kedua itu lampu emergency, gue pesen ini. Aoki Crystal Aoki. Berapa watt nih? 1500 mAh 12 watt. Lumayan kalau buat bati lampu gitu. Ini dia. Dan gua tuh pesen warna merah. Packagingnya sih emang udah bagus karena official store sih ini ada talinya. Yes, ini dia baterainya. Center gede juga. Terus ini buat ngecasnya. Ini sih gitu ya. Susah. Oke, sekian dulu video kali ini. Don't forget to like, comment, and subscribe, dan juga share ke teman-teman kalian. Nanti gue bakalan unboxing lagi setelah ini. See you on my next video and bye-bye.